Цхьанна буц ю, вукханна ша бу. ЦӀийна куьйгалла ю-кх. Иштта хьагуш Ӏаламат хаза лаьмнаш ду. Шамил, дийца. ХӀун хьалаций? ХӀара хьабохуш волу, хӀара дӀадоьдуш долу дукъ хӀара, эгичош дӀадоьдуш дукъ ду хӀара. Кхорра лам олу хӀокхунах. Хьо кӀела эс карту просматривать деш, эс метташ гинера. Кхуза схьа а веана, иштта тӀаьхьарчу хенахь тӀаьххьара 50 шарахь кхуза адамаш леллачунна тера дац, кхуза дахка а даьхкина. Аргунский музей-заповедник белхалой, йовзуш йолчу Нохчийчоь декъашхо, Ламберд декъашхо, вовшахкхетта кхуза дахка а даьхкина. Кху тӀехь беш болу белхаш бина. ТӀаккха хӀорш замерш йина, хӀокхарна сарташ даьхна, хӀара гӀали иллеш долу малхкашийн реестр юкъа догӀуьйтур ду, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Иштта кхузахь белхаш беш хьалдаьхкина хьийзаш ду вай. Дала аьтто бойла, Дала шен дуьхьа дойла, Дала диканца бекхам бойла. Иштта, улкӀайн чуьйнаш ларъюй сан. Хезар, вай мичахь ду олуш ахь иштта хӀума дича? Вайна тахана декабрь беттан 20 де ду, вай хьалдаьхкина меттиг хӀинца дӀабоьдург Куьйр-лам бу. ХӀара Куьйр-лам малхбале хьан басе ю. Иштта маьржа тӀе лаьттина меттиг ю. ХӀара меттиг сохьта йийцина соьга кхузахь, Эгичоьжа тӀе. Иштта хьалаьцча кхуза хӀара отар ю бохуш, маьржа отар ю бохуш. Юха 1902-чу шарахь Харузини, Миллери церан экспедици леллаш волу тӀехь юха иштта веана талламаш деш лелла Иванов боху цхьа гӀазкхи ву. И гӀазкхи цо яздина иштта шаьш бина балха лаьцна яздина дицина цхьа тоьшаллаш ду. ТӀаккха цу тӀехь цуьнан хӀара меттиг хьахийна, цо и муха хьахийна. ХӀинца Эгичоьжа буьйса а яьккхина, цигара иштта аса дукъах Куьйр-лам тӀе хьала а девлла, Таьрчик хьадохуш некъ, Таьрчик. Цу тӀе лаьрна хьадаьхкира шаьш, кхузахь и буьйса а яьккхина, юха маьржахь йолу ткъе гӀаланаш йолуш тӀехьа гӀо лаьрна чу буьссира шаьш боху дуьйцу. ХӀара каша, малх каша цу хенахь хилла, цо яздина ду цу тӀехь. КӀезиг чохь а яхаш, адамийн даьӀахкаш йолуш аьлла, иштта описать дина ду цуьнан. Иза хӀинца цхьана Делан мостагӀчо иштта хӀума а тоьхна, и тхов бохийна аса баьхьера. И тхов мел чу боьжча чохь Ӏуьйш бу. ТӀаккха даьӀахка хӀума хедаш болахь хиг хир яра, тахана гуш яц даьӀахка хӀума. И тхов бохийна бу, аса гуш яц, цӀийнаш лаьцна. ХӀара кхо ярус йолуш маьждиг хилла. ХӀинца хӀара первый ярус чу оьду-кх вай, чу декъе чу йодохуш меттиг хилла. ХӀара шолгӀа гӀаттана чу хилла. Декъа агӀо кхозлагӀа гӀаттана, и тӀе болу кӀуг бу. Иштта и кӀуг арабаьлла, и кӀуг бу, и кӀугана иштта локхарчу Ӏуьрг дац, и иштта хӀума дӀайуьйш хилла кӀуг бу-кх и. ТӀаккха хӀинца хӀара типичный для юго-запада Чечни каш ду-кх. ХӀинца дӀо вай малхбалехьа долу кешнаш, къилбехьа, майста мелхиштехь долу иштта доккхийта кешнаш кхечу кепара ду, совсем иштта даркеп ю и. Хьалха поминальный камераш йолуш хуьлу, совсем кхечу кепара хуьлу. ТӀаккха хӀинца аьккхахь, маьржахь, цӀечу аьхкахь, кху агӀо долу кешнаш шадерш а аьлла санна, иштта доккха кепара дина ду-кх уьш. И дехьа йолу ши гӀат гӀала ю я муха? Дехьа йолу гӀала ю, дона. Эцу дехьа масийтта гӀала ма яра юьхьан? ГӀала хилла и, хилла, и нага пристройка. А меттиг лохто хьа гӀаланаш хилла, а меттиг яхчи чи цӀа хилла. Иштта малхбаса дӀа иштта гӀишлош лаьттина кхузахь, херцаш гуш ю. ХӀорш и гӀали хӀара маьждиге, хӀара каши санна дика санна яц уьш. Беккан. Ма хаза Ӏалам ду, ма хаза дича догӀуш. Ала дехи ду ала. Баьрча де ца гуш.